FARDC ikoze ibintu biteye ubwoba cyane. FARDC igabye igitero kitoroshye habe na gato, kishe abatari bakeya mu bice bya M23 cyane cyane muri Minembwe. Ni aya makuru tugiye kuza kwibandaho, ariko M23 nayo hari icyo ihise itangaza kugeza ubu ngubu, kubera ko M23 izi saha kuri uyu munota ndetse ko n'isegonda isohoye itangazo ritari ritoya rivuga ibibaye, rivuga ibyo bamaze gukorerwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ubwo ndavuga FARDC ni imwe rero mu byo bikubiye mu itangazo nyuma y'igitero kimaze kuba cya drone CH4, ni mu nyuma y'ibyabaye ejo ubwo hakoze iza kamikazi. Nyemerera bimwe biri mu itangazo bamaze gusohora tubivugeho kugira ngo tubigereho gatanu kuri gatanu. Mu itangazo rero bashyize hanze basobanura ibimaze gukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa muri Minembwe, aho bagabye ibitero bikomeye cyane bitari byoroshye habe na gatoya. Ibitero bagabye muri Mitimingi rero mu za teritwari ya Masisi, aho bakoresheje drone za CH4 nk'uko mubizi, zitari zugiyaho nka kamikazi, ahubwo zo zirasa kure zikoresha imbaraga imbunda nini, ndetse zigakoresha n'ibipimo runaka, zikarasa ku buryo ukomeye cyane, ariko nanone zidahwema kugera ku ntego cyangwa se kurasa igipimo. Bimwe mu itangazo umuvugizi wa M23 Laurent Kanyuka avuze ku bijyanye n'ibi bitero, bavuze bati mu ijoro ryo kuwa 18 rishyira kuwa 19 Mata, ari ku umunsi w'ejo ushyira uyu munsi ako gatandatu, avuga ko ingabo z'ihuriro ry'igihugu ubutegetsi bwa Kinshasa zagabye ibitero byo kurasa mu buryo butarobanura, zikoresheje imbunda ziremereye ndetse n'indege nto zitagira abapilote, drone z'ubwoko bwa kamikazi. Zari zigambiriye kwibasira abantu hatuwe n'abantu benshi, haba muri Karingi, Bidegu, muri Minembwe. Ku cyumweru tariki 19 Mata 2023 saa 9:20 z'umugoroba, bashyiraho ubwo isaha nyine bimaze kubera saa 9:20. Izo ngabo bavuga ko zongeye kurasa muri Mitimingi mu nkengero zo muri teritwari ya Masisi, zikoresheje drone y'ubwoko bwa CH4. Rero bavuga ko byateye ingirika rikomeye ry'ibintu ndetse bishyira abaturage mu kaga gakomeye katemewe. M23 yasoje ivuga ko uyu mutwe M23 ukomeje kusanya no kugaragaza ibimenyetso byihutirwa ritandukanye rero ry'ihagarikwa ry'imirwano cyangwa CSF, rikorwa ku bushake n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Avuga ko wiyemeje burundu kurinda abasivili no gushyiraho uburyo buhagije bwo kubungabunga rero umutekano, hagamijwe kurinda abenegihugu bawo ku mbaraga bashyizweho n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Iyo ni M23 rero n'itangazo ritari ritoya imaze gusohora. Nyemerera twinjire muri iryo tangazo wumve icyo M23 iba ibivuzeho muri aya masaha. Laurent Kanyuka niwe usohora itangazo. Nyemerera mucire muri itangazo. Mu ijoro ryo kuwa 18 rishyira 19 Mata 2023, ingabo z'ihuriro ry'igihugu ubutegetsi bwa Kinshasa zagabye ibitero byo kurasa mu buryo butarobanura, zikoresheje imbunda ziremereye ndetse n'indege zitagira abapilote, drone z'ubwoko bwa kamikazi. Zari zigambiriye kwibasira ahantu hatuwe cyane muri Karingi, Bidegu no muri Minembwe. Ku cyumweru tariki 19 Mata 2023 saa 9:20 z'umugoroba, izo ngabo zongeye kurasa kuri Mitimingi n'inkengero zaho muri teritwari ya Masisi, zakoresheje drone y'ubwoko bwa CH4, bitera iyangirika rikomeye cyane ry'ibintu n'abantu, ndetse bishyira abaturage mu kaga gakomeye katemewe. Asoza bavuga ko uyu mutwe M23 ukomeje gukusanya no kugaragaza ibimenyetso byihutirwa ritandukanye ry'ihagarikwa rero ry'imirwano cyangwa se CSF, irikorwa ku bushake rero n'ubutegetsi bwa Kinshasa. M23 isoza ivuga ko
yiyemeje burundu kurinda abasivili no gushyiraho uburyo buhagije bwo kubungabunga umutekano hagamijwe kurinda abenegihugu bawo mu ntambara bashyizweho n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibi rero akaba ari ibyo 23 itangaje nyuma n'ubundi y'ibitero karabutaka bimaze kugabwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ubwo navuga FDLR, FARDC ndetse n'abandi n'ingabo z'u Burundi bagabye mu bice biri muri teritwari ya Masisi, ariko ejo n'ubundi mu Minembwe hari hagabwe ibitero bikomeye cyane haba muri Bidegu ndetse na Karenge. Reka mbwire ngo ntago nyimba insoreje nkuru yanjye niba ubwa mbere wisanze kuri uyu mu rushya mu Rwanda, kandi kuri subscribe kandi kuri like, igitekerezo cyawe urakinyuza muri comment. Ciao ciao.